Bu bölümde mantıksal kavramlara geçmiş olduk. Mantıksal kavramlarla normal yapabileceğimiz işin çok daha fazlasını yapabilmeye sağlıyor. Bir nevi yazılıma giriş gibi düşünün. Algoritma mantığını kavramaya başlıyorsunuz. Yapılabileceğinizin kalitesi çok artmaya başlıyor. Mantıksal bölümde bunları detaylıca göreceğiz. Mantıksal kavramın ne ürettiğini ve araçları nasıl onları bir görelim önce. Sonuç olarak bize doğru ya da yanlış değeri üretiyor. Excel için söylüyorum. Bu eğer C# kodu ya da Python gibi bir kod yazıyor olsaydınız burada true false değeri dönecekti ki İngilizce olsa o da dönecek. Bu şekilde dönecek. Yani tekst olarak doğru ya da yanlış yazmam bir mantıksal işlemin sonucu oluyor. Örnek verelim. Eşittir birinci eşittirle başladım. 1 eşittir 1 mi diyorum. Yani birinci eşittir Excel formül Excel'i. Buradaki ikinci eşittir mantıksal bir soru. Excel'e soru soruyorum. Diyorum ki 1 bu 1 ile eşit misin diye sordum. Tamam enter dediğimde bakın doğru değerini döndürdü. Eğer buraya 2 yazarsam bana yanlış değeri döndürecek. Temel olarak bu. Şu aradaki birinci eşittir Excel formülü demiştik. Şu aradaki araçlar neler? Bir göz atalım. Büyüktür, küçüktür, küçük eşittir, büyük eşittir. Buraya yazmamışım. Eşit değildir. Bu araçları kullanarak Excel'e soru sorabiliriz. Daha da ilerisinde formüller kısmında bilgi grubu var. Mesela metin misin sen? Sen sayı mısın? Hatalı bir değer misin? Formül var mı? Rakamın çift mi tek mi gibi gruplar da var. Bunları da ilerleyen konumuzda göreceğiz. Örnekleri sık kullanılanları. Formülden yapalım. Mesela 8, 9 diyelim. 2 rakamı koyalım. Bu sefer hücre olarak yazalım. Eşittir. Bu büyüktür. Bu mu? 8, 9'dan büyük mü? Değil. Yani yanlış dedi. Ama bunu 7'ye düşürürsem ne yapar? Doğruya üretti. Gördüğünüz gibi. Bu sefer ne yaptım? Formülden arındırdım. Formül olarak yazdım. Temel olarak bu şekilde. Peki bunda ne göreceğiz? Mantıksal kavramlarda. Doğru yanlış kavramını anlattık. Mantıksal formülleri konuştuk. Gelişmiş filtrelemeyi göreceğiz bu bölümde. Mantıksal filtreleme, yani gelişmiş filtredeki kısmı da göreceğiz. Mantıksal filtrelemeyi göreceğiz. Biraz daha böyle muhtemelen karşılaşmamış olabilirsiniz. Mantıksal koşullu biçimlendirmeyi göreceğiz. Şunu fark edersiniz. Normal işte bir koşullu biçimlendirme basit bir araçken mantıksal işin içinden girdiğinde biraz daha kaliteli, daha böyle sonuç odaklı örnekler yapmaya başlıyorsunuz. Gene hakeza veri doğrulamada göreceğiz bu işlemi. Yani mantıksal eğer formülüne bir giriş yapacağız. Eğer formülüne de bir nevi soru sorma bloğunun olduğunu ve buraları biraz daha ön plana çıkaracağız. Günün sonunda analitik Object Oriented Programming dediğimiz modüler yazma tekniğini konuşacağız. Analitik nasıl düşünülebilir ve bununla ilgili böyle detaylı bir örnek yapacağız. Çok karmaşık bir şeyin analitik düşünerek, modüler yazarak nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Sonunda da bu bölümün, 3. bölümün sonunda da denetim fonksiyonlar dediğimiz şuradaki bilgi grubundaki buralardan örnekler yapacağız. Anlatımına devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.